Bokajan Police Saikhi Rustom Raj Brahma nangkapinkhat ateng pen Khatkhati Police Station in-charge Ramen Bordoloi kejapon along SI Deepak Lahan, SI Somdon Sargiari, SI Viman Chetia lapen Karagaon Outpost in-charge Pankaj Saikia lapen alangli abitung atum pen kelang chari asai kedengpon ahut honthe me heroin pen bangpho aphan kenep ingnang poncheklo. Birta kelongdun ateng ke joijoi pen heroin abeha keklem pu abirta kelong ateng pen raikom saikhi abitung atum kiri tarlip asai kedeng pangchengponlo. Bangso ahut krongphli atovar kengkeng kiri asai dengponsi tovar ari along kepasangkok AS03 AF5557 Tata Punch, Dimapur anatthu pen kevang agari along kelang ahut homni sabon ahom pen kethapvet honthe meme heroin longponloklo. Heroin kelongpon agari along kadokave bangpho atum nangchethapsi vangrintilo. Gari arlo kedo bangpho aphanta raikom saikhi atum nep ingnang pon-etlo. Kachingnangchek bangpho atum lake Jotrika Shyam, Diwakar Singh, Nalin Basumatary, Surjo Basumatary lapen Timothy Sangma pusi pangthekpon. Lapen labangso ahut kadokave gram 281 mate 20.81 grams an longpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.